ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, ang oras niya to alas 12 in punto. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Maray na udto mga tugang ngunyan petsa 10 sa bulan in Marso 2025. Ini ang bareta alas 12. Asin kami ang magiging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kang darakula ang mga bareta ngunyan. Lumang airport na barangay Cruzada, Legazpi City, posibleng buksan ngunyan na semana bilang temporaryong access road kada rush hour sigun kay Alkalde Alfredo Garbin Jr. Mga pagkaon kang atleta kang albay na masabak sa Palarong Bicol 2025 nag-improve na. Pagirahay kan mga tinampo sa Ligaw asin Piodoran Albay na nadistroso kan Bagyong Christine na alokaran na nin 1 billion pesos na pundo. Civil Service Commission Bicol nagpagirumdom sa mga empleyado kang gobyerno kan mga dapat asin day dapat gibuhon ngunya na pagpapaharani na ang eleksyon. Headlines sa mga bareta sa lado nasyonal. Mas makusog asin inklusibong blue economy isinulong ni Senator Ligarda. Kagayunan kang Pilipinas na pang Hollywood movie ipinag-orgulyo ni Tourism Secretary Cristina Fasco. PNP nakahandang magtaon in seguridad sa primerong aldaw kan implementasyon kan MSRP sa karneng urig. People-to-people coordination kang Pilipinas as in United Kingdom mas pinakusog sigun kay Presidente Marcos Jr. Bareta sa ibang nasyon 23 gadan sa airstrike kan Russia sa Ukraine. Sa baretang sports, mga pinakang matibay asin makusog na pole vaulters sa kinaban makakalaban ni EJ Obiena sa 2025 Mondo Classic sa Sweden. Iyan po ang headlines ngunyan sa mga detalye kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa detalyes ka mga bareta enot sa lado lokal, posibleng buksan ng unya na semana ang lumang airport sa Barangay Cruzada, Legazpi City bilang temporaryong access road pasiring sa Barangay Bugtong kada rush hour. Ini ang pahayag ni Legazpi City Mayor Attorney Alfredo Garbin Jr. kung sa iyang ipinaliwanag na kaibahan ini sa napaghurunan ninda asin inaprubaran ni Department of Transportation Secretary Vince Dizon ka nakalihis na semana. Sigun kay Garbin, ang lumang airport ang bubuksan poon alas 6 nin aga sagkod alas 9 nin aga. Asin alas 4 nin hapon, sagkod alas 7 nin banggi, Lunes sagkod Biyernes. Katuyuhan kaining mataawan nin alternatibong agihan ang mga motorista asin mabawasan ang gabat kan bulos kan trapiko sa nasabing mga lugar kada bes na rush hour. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Nag-improve na ang pagkaon kan mga atleta na nag-ensayo sa Albay Sports Complex sa Barangay San Francisco, Ginubatan, Albay. Ini ang nakonfirmar kang DZGB News kan sa giraray na bisitahon kay ini ang mga atleta kang nakalihis na aldaw. Basado sa pakipaghuron digdi, ang pigtatao sa indang tinapay na may matanos ng palaman, may mga gulay ng kaibanan sa mga pagkaon asin pigtutugutan na sinda na magwelta para magkuaning dugang na pagkaon asin tubig kumpara kang nakalihis na semana na limitadong marhay. Matatandaan na kang nakalihis na semana ang pig-aagrangay kang mga nasabing atleta ang sitwasyon kan sa indang pagkaon sa laog ning tulong semanang pag-ensayo mantang paharani na ang Palarong Bicol 2025.
Ang baretang ini hatod sa indukan. New Cobra Rice Energy Drink. Less sugar, less caffeine, kaya swabing energy. Pinasalamatan ni Albay 3rd District Congressman Fernando Didi Cabredo si Presidente Ferdinand Marcos Jr. as in Department of Public Works and Highways Secretary Manny Bonoan para sa 1 billion pesos na alokasyon in fundo para sa pagpairahay kan tinampo sa Ligaw asin Piodoran Albay na nadestroso kan bagyong Christine. Sigun kay Cabredo, kaibahan sa papakarayon ang tinampo sa Barangay Kulyat, Malama, asin Bakong sa Ligaw City, asin ang sakop kan sitio Dumalagan sa Barangay Pantaw. Sinabi ni Cabredo na kan Pebrero kan nagkaigwan in bidding process para sa nasabing proyekto. Piglinaw kang kongresista ang pagtaunin fundo sa Tercer Distrito kan Albay an wara nin koneksyon sa naging pagpirma niya sa impeachment complaint kontra kay Vice Presidente Sara Duterte. Hinagad man ni Cabredo sa DPWH na pag-adalan ang sitwasyon kan daga sa nasabing mga barangay para dai masayang ang fundo na pig-alokar kan gobyerno sa nasabing mga proyektong pagtinampo. Ang baretang ini hatod sa indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta Lagundi, Plemex. Sa Girara, ipinarumdom kang Civil Service Commission Bicol ang mga empleyado kang gobyerno manungod sa mga dapat asin dapat nagibuhon ngunya na paparani na ang eleksyon. Inian pahayag sa DZGB News ni CSC Bicol Regional Director Attorney Daisy Punzalan Bragais kung sa iyang ipinaliwanag na wara man nin pagbabawal sa pagkakaigwan ng social media account sa mga empleyado, alagad may mga limitasyon na dapat sa indang sunodon ngunya ng paparani na ang eleksyon. Sinabi ni Bragais na pigtutugutan ninda ang pag-like, pag-heart as in pag-share nin mga post. Alagad day dapat ini nakaka-impluwensya sa panggana o nakakaraot sa sarong kandidato. Kaibahan sa sakop kang mga nasabing polisiya kan komisyon ang mga empleyado na permanent, temporary, casual, contractual as in mga co-terminus. Ang mga magbayular digdi ang pwedeng patawanin penalidad na suspensyon sa trabaho nin sarong aldaw sagkod anon na bulan para sa first offense. As in ang dismissal from the service naman ang ikadawang offense na makukumitir. Aprobado na kan sangguniang panlalawigan kan Albay ang ordinansang nagbabawal sa pag-inom nin alak kan mga menor de edad sa munisipyo kan Malilipot. Ini ang naging resulta kan ginibong pagdangog kan Committee on Laws, Rules and Oversight. Sa irarom kan Municipal Ordinance number 02-2025, ipinagbabawal na ang pag-inom asin pagbakal nin alak kan mga nasa edad 18 anyos paibaba sa mga pampublikong lugar asin establishmento. Day man pwedeng suguon na magbakal asin pabakalan ang mga menor nin anuman na alcoholic beverages. Ang mga mabayolar digdi ang makakahampang sa penalidad na 200 pesos sagkod 1,000 pesos. Pagkakapreso nin 5 aldaw sagkod 6 na bulan asin ang suspensyon kan establishment operation nin sarong bulan. Binuksan na kang Department of Public Works and Highways 2nd District Engineering Office ang 2 porsyon kan tinampo sa Barangay Bugtong, Legazpi City. Sana ako ang informasyon kan DZGB News, Marso 3, kang formal ining binuksan makalihis na matapos ang pagpatrabaho kang porsyon kan tinampo digdi. Sa pagbisita kan DZGB News sa lugar, dai na makaka-eksperyensya nin magabat na bulos kan trapiko digdi kumpara kan mga kalihis na bulan, napigaabot nin halawig na minutos ang mga biyahero na makaagi digdi dahil sa sarong lane sana ang bukas para sa mga motorista. Dahil naaakuon kan gobyerno probinsyal kan Albay ang tanggro kan San Miguel Corporation na funduhan ang mga aktibidad sa Magayon Festival 2025. Ini ang pahayag ni Albay Acting Governor Glenda Ong Bongao, makalihis ang paghururo ninda kan Provincial Tourism, Culture and Arts Office. Ipinaliwanag ni Bongao na piglilikayan ninda digdi ang posibleng bayolasyon sa mga polisiya kan Commission on Election, lalo na kung magpuon naman ang implementasyon kan liquor ban dahil sa papaaraning eleksyon sa Mayo 12, 2025.
Sobra sa 2.4 milyon pesos na kantidad ng iligal na droga ang nakonfiskar kan mga personahes kan Police Regional Office 5 sa sarong semanang operasyon ng dapoon kan Marso 3 sagkod Marso 9 sa malain-lain na parte kang rehiyon. Sa datos na ipinagluwas kang Dangerous Drug Boards kang Komandasya, naging matrayumpo ang 18 nindang operasyon dahilan para madakop ang 23 na individual. Pinakalangkaw na kantidad ding nakonfiskar na droga sa probinsya kang Camarines Norte na minabot sa sobra 2.1 milyon pesos, sobra sa 104,000 pesos sa Camarines Sur, sobra sa 114,000 pesos sa Albay, sobra sa 13,000 pesos sa Masbate asin sobra sa 4,000 pesos naman sa Sorsogon. Siniguro man kan Kasurug Cups na mantinido sindang determinado sa misyon na matiniron ang kaligtasan kan kada Bicolano sa paagi kang operasyon asin mahigpit na kampanya kontra sa iligal na droga. Pigrecognisar ni Police Regional Office 5 Regional Director Police Brigadier General Andre Dizon ang apat na kapulisan sa komandansya na nagkaigwan in signifikanting kontribusyon sa pagmantinir kan pasiorden sa rehiyon. Sa ginibong regular na flag raising ceremony kasabagong aga, tinawanin medalya ng kadakilaan si Police Master Sergeant Glenda Lopez Berango asin Police Corporal Lenny Pura Buenavides kan Regional Police Drug Enforcement Unit 5 dahil sa matrayumpong bypass operation sa Camarines Sur kung saan nakonfiskaran sobra sa 1.8 milyon pesos na kantidad nin illegal na droga. Medalya ng kagalingan ang itinao kay Police Corporal Applejoy Pastoral sa Blaon, Kanlibmanan Municipal Police Station dahil sa pagkakadakop sa sospetsado na konsideradong number 6 Regional Most Wanted Person. Medalya ng ugnayang pampulisya ang naresibi ni Police Corporal Krista Casitas Martinez kan City Mobile Force Company Naga City Police Office dahil sa pag-asistir kaini na magkaigwanin hanap buhay ang 50 residentes kan Barangay Balatas, Concepcion Grande asin sa Panikwason, Camarines Sur. Blanco Pangunyan ang Malilipot Municipal Police Station kung si Isay ang tagsadiri kan 10 gramos ni marijuana na na-recover kan mga tanod kan Barangay San Isidro, Ilawod, Malilipot, Albay. Sa pakikipaghuron kang DZGB News kay Police Captain Alex Alcantara, ang hepe kan nasabing hipatura, ipig-surrender sa inda kan mga tanod kan barangay ang sarong sachet nin illegal na droga na nakuha sa gilid kan tinampo. Kan ipig-iraram ninda ini sa laboratorio, digdi na konfirmar na ini ang marijuana. Sinabi ni Alcantara na duwang anggulo ang saindang pigadalan. Saro ang posibilidad na aksidenteng naulog ang droga kang personang may dara kaini o tinuyong iwalat ini dahil sa may makuha kaini na katransaksyon. Segun kay Alcantara, nasa ngunyan, padagos pa ang saindang investigasyon manungod sa nasabing insidente, lalo na tawara nin testigo as in closed circuit television o CCTV na nakabugtak digdi na posible kuta ng makatabang para makusog na masusog ang tagsadire kan droga. Mga tugang, primero parte po iyan kan sa tuyang Bareta alas 12 sa Bareta Nyato sa Lado Nasyonal, Ibang Nasyon at Sinibapa pagkatapos kaini. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Live-Rate. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Live-Rate ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live-Rate para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin
at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Padi, ako naman makanta. Pindutan na dyan sa pandiurag kong kansyon. Ano nga ni padi so numero kang paborito mong kanta? Oh, syempre Padi. 131. Ako Bicol Party List. Oh, yun pala. Diyan man nga ang paborito ko padi. 131, ako Bicol Party List. Pindutan na Padi. Makanta na ako. 131. Ako Bicol Party List. 131. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at tama ng urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghilan-yugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. The best deals, the best savings await you at the Metro Department Store Sidewalk Sale, March 14, 15, and 16. Up to 70% off on selected items. At the department store, get additional 10% off for MRC card members. MRC exclusive bargain treats. Save as much as 50% with a minimum purchase of 2,000 pesos at the department store. At this supermarket, exclusive to all MRC and MBC members. Free gift with purchase. See poster mechanics for more details. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 213154 Series of 2025. Detalye sa mga bareta nasyonal, inafirmar ni Senator Loren Legarda at sa iyang pakikisumaro asin paninindogan para sa proteksyon kan rekursos kan kadagatan, sustainable development asin pagpapakusog kan kababaihan sa ginibong Blue Horizons Accelerating the UK-Philippines Partnership for a Sustainable Blue Economy panel discussion sa Makati City. Ang pagtiripon pig-organisar kan embahada kan United Kingdom sa Manila sa okasyon kan pagbisita ni UK Foreign Secretary David Lammy. Nagsentro ang paghururon may kinaaraman sa proteksyon kan biodiversity asin kan kadagatan. Bilang principal author kan sponsor kan Blue Economy Bill, tinawanin doon ni Legarda ang importansya kan ocean accounting asin environmental valuation sa satuyang mga kadagatan. An ocean accounting asin environmental valuation iyo ang siyentipikong pag-aadal asin pagbugtak nin balor sa rekursos natural, arog kan kadagatan, kabubuldan, biodiversity asin tubig para maisabay ini sa pag-ibonin mga desisyon sa ekonomiya asin pamamahala. Dahilan digdi, mapag-aadalan nin marhay kung paano mababalanse ang pag-uswag kan ekonomiya asin pangataman sa kapalibutan. Kasabay man na magiging existido kan Blue Economy Bill and Philippine Environment and Natural Capital Accounting System o PENCAS Act nasaro sa saiyang mga isinulong na ley.
Inimbitaran kang Department of Tourism o DOT ang mga Hollywood executive para gumibo ng pelikula sa Pilipinas. Ginibo ni Tourism Secretary Cristina Frasco ang pangapudan sa mga sarong press conference sa Sunset Marquis Hotel sa Los Angeles, California. Sa nasabing event, pig-orgulyo ni Secretary Frasco ang amazing na mga beach resort, magayon ng mga tanawon asin man iba-ibang biodiversity. Pinag-umbitan niya na ang lugar na may pwedeng maging perfect canvas para sa pag-ibo ng pelikula, arog kang Boracay, Palawan, Siquijor, Cebu, Camiguin Island, asin kadakol pang iba. Limitado ang magiging papel kan Philippine National Police o PNP sa pagbantay kung masusunod ang maximum suggested retail price o MSRP sa karning urig na pinuuna ng ipautob ngunya na aldaw sa mga merkado sa Metro Manila. Enot ng sinabi kan Department of Agriculture o DA na plano nindang maglibot ngunya na semana kaibahan ang Department of Trade and Industry o DTI asin PNP para masigurong warang mag-abuso sa presyo kan karning urig. Sigun kay PNP spokesperson Police Brigadier General Jane Fajardo, na solamenteng ang mga representante kan DA asin DTI ang makondukta nin inspeksyon mantang ang mga pulis ang mataonin seguridad tanganing maiwasan ang anuman na tensyon. Sinabi niyang may nagkapirang paratsenda ang nagpapaabot nin agrangay dahil halangkaw ang bakal ninda kan produkto kaya dai nakakasunod sa itinalaan na presyo kan gobyerno. Sinabi ni Fajardo na dakulang bagay ang presensya kan mga pulis para maiwasan ang kariribokan. Piglalauman na mas makusog pa ang koordinasyon na people to people kan Pilipinas asin United Kingdom dahil sa makusog na relasyon kang duwang nasyon. Ini ang ipinahayag ni President Ferdinand Marcos Jr. matapos makipaghilingan sa SAIA sa Malacanang si UK Secretary of Foreign Affairs, Commonwealth and Development Affairs David Lammy kang nakaaging aldaw. Sinabi ni PBBM na kay Lammy na ang dakulang numero nin mga Pilipino sa UK malinaw na indikasyon kan makusog na relasyon sa haloy ng panahon asin ang pagbisita kay ni sa Pilipinas simbolo kang estableng relasyon kang duwang nasyon. Maski nangangapkap sa misteryong pagkawara, siniguro ni Department of Migrant Workers o DMW Secretary Hans Leo Kakdak na dayninda tutunungan ang investigasyon sa kaso nin Sarong Marino na nawara matapos ang aligadong na makatapos sa paglukso sa barko. Nangako ang sekretary na tataawanin linaw ang nangyari sa Marino na minidbid na si Ralph Bobiles kan Tabaco City. Base sa report, nawara si Bobiles kan Disyembre 5, 2024. Sa initial na report na nakaabot sa DMW, pigsasabing naglukso si Bobiles sa barko, nagkapirang aldaw matapos na maglayag ang piglunadan na Panamanian flagship hale sa Veracruz, Mexico, pasiring sa Baltimore sa Estados Unidos. Sakot sa ngunyan, dahi pa nakukuha si Bobiles. Sigun kay Kakdak, naresibi na niya ang report kan kapitan kan barko may kinaaraman sa insidente, alagad bako siya kontento digdi. Tinino ni Kakdak kung nata daing ipinag-orden na search and rescue ang kapitan kan barko pagkatapos na aligadong naglukso si Bobiles sa barko. Sa ngunyan, sinabi kan DMW na nakahuro na ninda ang 11 gikan sa 19 na marinong lunad kan barko asin may kakahurunon pasinda na 8 iba pa. Mientras napigahalat man kan DMW ang report kan mga otoridad sa Panama asin nagko-koordinar na sinda sa Estados Unidos asin sa tagsadiri kan barko. Nakauli na sa Mindanao ang 891 na mga Pilipino hali sa Malaysia. Ang nasabing mga Pinoy nag-abot sa Zamboanga City Port kaibahan ng mga aki, lunad kang MV Antonio Juan hali sa Malaysia. Sinabat man sinda kan mga tauhan kang Overseas Workers Welfare Administration or OWA, Region 9 Office asin ka mga maiba-ibang ahensya ng gobyerno kung saan tinabangan sinda sa health check, documentation asin para mientras na estaran. Siniguro man kang OWA ang padagos sa pagtao sa Pinoy deportees ng pinansyal asin pangkabuhay na suporta para sa saindang pagpuon sa giraray.
Bareta sa ibang nasyon, gadan ang 11 katawo mantang nalugadan man ang 30 sa iba pa kaibahan ang 5 mga aki sa mag-agang missile asin drone attacks kan Russia sa eastern city kan Dnipropetrovsk sa Donetsk region kan Ukraine kan nakaaging aldaw. Segun sa emergency services kan Ukraine, nadanyaran man kan pag-atake ang 8 residential buildings, sarong administrative building asin 30 behikulo. Sinabi kan Ukraine Interior Ministry na ginamit kan Russian forces sa mag-aga na pag-atake ang 2 ballistic Iskander missiles, sarong cruise missile asin 145 na drones, kaibahan ang dami drones. Sinabi man kan Ukraine na nauulang kan sa indang fighter jets asin mobile fire groups na nasa ground ang cruise missile asin 79 na drones kan Russia. Ginibol kan Russia ang pagpapakusog pa kan sa indang aerial assault sa Ukraine kasunod kan pagpapundo kan Amerika kan intelligence sharing kaini sa Kiev. Sa bareta sa lado ng sports, makakalaban ni EJ Obiena ang nagkapira sa mga pinakamatibay ng mga atleta sa pole vault sa 2025 Mondo Classic na gigibuhon sa IFU Arena sa Uppsala, Sweden sa maabot na Huwebes, Marso 13. Panginginotan kang elite pole vaulter na si world record holder Mondo Duplantis ang nasabing kompetisyon. Mientras na ini ang ultimong indoor event ni Obiena bago ang sa iyang preparasyon para sa outdoor season, kung saan mapartisipar siya sa tulong kompetisyon aro kang Asian Championship sa Gumi, South Korea, nagigibuhon sa Mayo 21 sagkod 31. World Outdoor Championship sa Tokyo, Japan poon Setyembre 13 sa Kud 21, as in Southeast Asian Games sa Bangkok, Thailand, nagigibuhon sa Disyembre 7 sa Kud 19. Naglalaom si Obiena na makakuha pa siya ng sarupang pagkakataon para makapodium sa Mondo Classic matapos manggana ng bronze medal kang nakaaging taon sa sayang countback na may markang 5.91 meters. Nakaimbento ang kumpanyang Felix sa sarong ekipahe na inapod na Kickstarter project na may kakayahan na magtaon in vision sa mga personang visually impaired o mga buta. Sa paagi kan 3D sensors na naka-install digdi kaya kaining determinaran ang peligro o may nakakaulang sa agihan. Oras na ma-detect na may ulang sa agihan kan mga buta, automatiko ining mataon in vibration sa guramoy kan nagagamit kaini. Sa presente, limitado pa ang produksyon kaini asin nagkakapira pa sana ang pigtutugutan na magamit. Para sa satuyang special story, sarong kakaibang orkestra ang pigmidbid kang Guinness World Records din most concerts by a vegetable orchestra. Makakalinis na magtugtog sa 344 na concert sa loob ng 27 years gamit ang instrumento gibo sa gulayon. Ang 11-member vegetable orchestra ang nabilog kan 1999 sa Vienna kung saan nagigibo sindan mi nga tanog gamit ang instrument na inukit sa mga gulayon aro kang carrots na ginibong flute. Nagagamit sana ang mga gulayo na instrumento sa laob nin 6 na oras asin makalis kaini pigluluto ninda bilang veggie soup para sa indang audience. Segun sa grupo, parte ini kan sa indang eco-friendly na abokasya. Sa ngunyan, patuloy pa ang vegetable orchestra sa pagibo ng kakaibang musika, patunay na sa pinakasimpleng bagay pwedeng makagibo ng sarong kakaibang tanog. Istorya na iiba. Para sa satuyang flashback, Marso 10 taon 1906, kan namundag si Alejandro Abadilla, ang inapod na father of modern Tagalog poetry. Kaibahan sa mga naisurat niya ang mga tula na may titulong Ako ang Daigdig o an I Am the World. Kan taon 1955, dakula ang naging kontribusyon niya sa Philippine literature sa paagi kan mga naisurat niyang essay asin mga nobela.
Pinanginotan niya ang pagbilog din organisasyon na inapod na Kapisanan Panitikan kung saan miyembro digdi ang mga aki na mahilig magsurat ng mga istorya, nobela, asin tula. Dahilan sa iyang signifikanting kontribusyon sa Philippine literature, tinawan siya ni Republic Cultural Heritage Award kan taon 1970 o 66. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang mga alas 12 mga bareta. Tinipon asin kinalap sa DCGB Newsbase sa nakalihis na 6 oras. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang news manager and news director Sir Mar de la Cruz, kay base na Miss Angel Mustasa asin Miss Jenny Matthew Balyaran. Sa lado technical, katuwang tadyan si Sir June Napoles. Sa tuyang social media department si Miss Shara Leron asin si Mr. Jerome Nico Martinez ang sa tuyang IT. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol, asin sa pangaran kan mga nag-aantabay sa DZGB News Facebook page, DZGB YouTube channel, DZGB Live app asin sa 729 kHz sa pihitan kang sa indong mga radyo, kami po ang sa indong naging tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Thank you for watching and listening. Shout out po sa Villanueva family, Atos family, and Baldo family kan Barangay Pawa. Ma'am Mean Hernando kan Fiesta Ballroom. Happy birthday, Ma'am Melanie Granadino, Darby Caldino, Father Mark Cayago, Gab Trinidad, Sir Mike Quiros, Doc Karen Rodrigo Bicaldo, Helga Listanco Carillo, Rance Lorayes, as in happy watching po kay Sir Chadi Velasco, kan Bernice Hotel Resort, and happy wedding and congratulations and best wishes to Vic and Angel Cruz, as in Diyos maray na uto din po sa Rañeses and Cruz family. God bless po everyone. Happy birthday sa lahat na may mga birthday. Happy lunchtime. Thank you so much. God bless po. Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta, ngunyan aldaw, pantabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon.